Malawian cameras. Yayi haboni kalindo lero tuone kuti ayankhula chana VN anga ya lero pano pa Malawian ndikufuna cameras YouTube amene channel. angailandire muitumize straight kwa President Chakwera, nduna zace zonse, chipani chonse cha MCP, komanso onse amene amazitenga kukhala kuti yo ali very close ndi Chakwera, komanso onse ma advisors onse a Chakwera. Ndipo ndikudziwa kunena kuti VN imeneyi ena iye abaya kwambiri, koma ichi ndi chilungamo chokha chifukwa paja chilungamo ndi mwano. Ndipo ena amene samvesesa makamaka akweri ya fete ndi ku State House andifunafuna kuti mwina andimange, koma inebe ndizakondwera nditamangidwa chifukwa ichi chizakhala chilungamo, chifukwa ndikungonena chilungamocho ndipo sindikuchosera iyaye, koma ndi chilungamo chokha. Izi zomajambulisa ndi ana ndikumatumiza ma social media, koma iweso munthu okhala presidential advisor ndi uchisiru weni, ndipo ndikumupusisa president ko kumuyalusa president wanuyo. Khalidwe limeneli limazitenga ngati iniyo muli ndi ndalama kwambiri kumazionesera kuziko munthu chinkulukulu ndikumanyengana ndi ana, zikuoneka ngati mwina zikhoza kukhala zinthu zabwino kwambiri, koma ndafuna ndikuwuzeni kuti amidst challenges zimene ngakhale president wanuyo akuyaluka nalo zikoli, akulephera kuyendesa zikoli, ndipo amalawi ambiri akumutukwana president wanu. Lero ine okhala ma presidential advisor amene muli supreme kapena part of the supreme cabinet, amene munayenera mukhale ndi discipline, amene munayenera muzisunga zinsinsi, lero mukujambulisa ndi ana, lero mukunyengana ndi ana, ndalama zokuba zitakukwanani, muziwe kuti mukumuyalusa president wanu. Izi ndikunena zimwena kwa ena amene ali ndi nzeru mu MCP mo andithokoza ine, chifukwa zimene zikuchitika mu ulamuliro umene wa Chakwera sizinachitike ponso ayi akankoyamba, kuti tikaone anthu ogwira ntchito ku State House azikaziyalusa chimunthu chachikulu kwambiri, chooneka choopserapo, chooneka ngati ndi sing'anga, koma chikupanga ngati ndi mwana wang'ono. Nthawi ina yakenso anazajambulisaponso ali ndi mwana akuvina ku hotelo, anthu ananena zambirimbiri, koma sanaphunzirepo china chilichonse. Leronso wajambulisaso ali ndi mwana amene ukaifufuza mbiri yacheyo anapita pakana ku NRB ndikukampangisire cha nzika kuti azioneka ngati ndi wang'ono. Izizi ndi uchisiru weni. Ine nkanakupemphani kwambiri kunena kuti ngati ndalama za kuba zokuba zimene mukuba mboma ili zakusavukirani kapena zakukhambwirani, munayenera kumapanga zinthu za nzeru osakhala kumajambulisa ndi ana. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mbuyo mukakhalako ma president, mbuyo mukakhalapo ma presidential advisors, alangizi a president, koma alangizi a ulendo uno a president Chakwera ndi alangizi odabwisa kwambiri. Izizi ndikufuna ndikuwuzeni mwina ulo mutakafusa ma president ambuyomu amene apanga zinthu zeni kuchokera kwa Kamuzu amene anali ndi vision imene ziko lino limachitabe sherishi pakana lero, chifukwa tu zitukuko zina za Kamuzu pakana lero zilipobe ndipo zikuchitabe outshine. Pali zitukuko zina zimene anapanga Bakiri Muluzi atabwera naye pampando, anapanga zinthu ma wonders, business inachita boom muno Malawi. Anthu ndi pamene amadziwa kuti ndalama imakhala bwanji. Kubwera Joyce Banda, sitinaonepo manyaka ngati amenewa, nzimayi wothamanga amene anapangisa achinyamata komanso mabungu osiyana kubwera muno Malawi. Uyu nayenso Peter Mutharika atabwera pampando anapanga zinthu za discipline, kumalola anthu loya ngati uyo
kumapanga zimene akufuna muno Malawi, noti manyaka amene akuchitika panowa. Lero taonene anthu anu amene mwaalola kumasira kumaba kumaosa mapanga nawo kanthu. Lero tu ma advisors anu bwana ayaluka, asavuka, angonyengana ndi ana. Ndipo tukhainu khandi kupepera khandi chani sindikudziwa. Chimunthu chachikulu kumakajambulisa ndi ana. Munthu wokutinso mwina ali ndi banja lake komanso ali ndi ana asaizi ngati imeneyo, opanda manyazi ndithu, koma ndi presidential advisor. Ndiye kenako muzinena kuti ayi tiyeni mumusake wabakiri muluzi mummange, amene iye akunena zinsisi zakuboma. Tiyeni mummange Ntanyiwa akulankhula zinthu zosakhala bwino, akuzitenga kuti. Tiyeni mummange Boni Kalindo pajamma nditengera nthawi zina kusalima. Muyang'ane makapena achakweri afeteko mmakswa zochita. Mumafunafuna Boni Kalindo kuti sanalankhule bwino wanyoza. Kodi zimene akupanga presidential advisor ujaye kumanyengana ndi ana ndikumajambula pa TikTok, pakana ndikufika saizi yotenga foni imene tumuli zinsisi, foni ya president nkati ma message ndikumampasa mwana. Ndiye kuti amene samaulula zinsisi, amene samafikapo saizi mwina yoma muuza mwana ngati amene ujaye kuti tadikira nimuimbire Chakwera nimukalipire umuone. Basi mwina kumamuonesa so ma message kuti pamuona ndamulembera tu Chakwera wandiyankha. Munthu wantundu wanji. Ndipo inu a president, inu sintayinake, inu simunamve pokuti Yesu anamenya anthu muchalichi. Anthu atapita muchalichi ndikumakapangamo malonda Yesutu. Ndiye kuli bwanji inu mbusa chabe, komanso ubusa wanu so questionable, ubusa umene ukukulepheresa ni kuti muziyendesa ziko libwinobwino. Why not slapping those people? For the first time mwina inu achakwera mukanadabwisa ziko pochosa anthu enawa. Unless patakhala kuti pali zifukwa zeni zimene zikukupangisirani inu kuti anthu enawa ma advisors anu wa musatani musawachose. Chifukwa tu ma advisors anu anyanya zochitika kuzikoku. Ena angoba ndrama moonekera, ena angopanga zinthu zosayenera, ena ndi ajana tenga biru kupita nayo kuche ni ku parliament, ena angoba fetereza, ena angopanga madiri oonekera kwa mwenye, koma mbiri yonse inu ndikumayilandira. Kodi imene simukudziwa kuti nkhani zangatizi zikuononga zina lanu? Chifukwa tu mwa anthu onse mwambiri zonse zonyasa zimene zikumveka muno muziko, munthu amene sanayenera kuti azimveka ndi mbiri zonyasa ndi advisor. Chifukwa advisor wa president ndiye president yo. Advisor wa president akuyenera akhale munthu wa discipline. Advisor wa president anayenera munthu akhale wa dignity yake, osunga dignity yake, osakhala kumamveka ndi mbiri zonyasa. Kodi ngati munthu ali advisor koma akulephera kuzichita advise yekha, ndikumaona kuti this is not the right hour yomapangira izi, koma iye ndikumapanga. Amenewo ndi advisor. Achakwera siku lalero munayenera mututumuse ziko, mwachose anthu enawa, mwachite slap. Ziko ilili kufunika munthu amene ali ndi discipline ndi azikhala advisor wanu. Koma mbiri yanu ikunyasa kopya, mbiri ikunyasa, mbiri yanu ikunyasa. Munthu amene iyi kamwina ndi sing'anga wanu. Chifukwa ngati kuli president amene akusambiridwa mankhwala kuti azisunga anthu opanga zinthu zopusa ndiye ndi Chakweratu. Kuchokera mu ofesi mwanu momo anthu akukusambirani mankhwala. Anthu akumapita ku ofesi kuja kukafaya mankhwala khani mu ofesi mwanu kuti muziyasiya azipanga zonyasa. Ena ndi awa aponda madeya. Pakale panopa achuka ni mbiri zokuba ku State House iko, tapita ni kuchiteze kuseri kwa chiteze komukaone ground lonse la mpiratu, ground lonse akumangapo nyumba within a month, nyumba za kwera kopya, ndalama zokuba.
ma advisors yanu tu amenewo ena ogwira ntchito ku State House ma staff wanu akungoba lero ndi apa mukufuna kuti ati mumulande Norman Chisale ujeni zinthu zache munthu wokuti tuiyeyo mulandu sanalowe mu khoti akhoti sanampeze koma chifukwa chokuti anakangomenya anyamata kwa Nsundwe ndikuwanena kuti ujeni ino amayi ujeni yola mumuzayankha lero mwayilowesa nkhani ija ndale mufuna mumulande katundu wake. Amalawi nsanje, Amalawi nsanje, munthu wina aliyense amalandidwa katundu akapezeka olakwa lero Norman Chisale mufuna mumuchite forfeit katundu wache komatu siku lina muzambwezeratu komanso ife amabungwe society nkhani ipompo tiziyang'ana tione kuti ikuyenda bwanji. Iniyo anthu omvesa chisoni kwambiri, anthu opanda nzeru malamo kuti muziyalipira maziphunzisi kushire Highlands uko munagwirisa ntchito maziphunzisi kupereka mankhwala kwa ana pakana lero aku Ministry of Education mwabandalama za maziphunzisi muziko munomo makamaka kucholo Highlands kushire uko imachira shire Highlands kucholo mwabera anthu ajandalama zawo kuyang'ana ujeni manesi ndi ma clinical engineers akuchipatala pakana lero simukwachita promote amene akugwira ntchito yotamandika lero anthu akulephera kusamalidwa kuchipatala yeti muli ndi ma clinical officers kapena clinical technicians amachedwa chonjo ambirimbiri amene akuyenera kuti achitidwe upgraded amene akuyenera kuchitidwa promoted koma mukungotenga azibale anu anthu amene ajawa anayenera kukhala akugwira ntchito yabwino kwambiri koma muli bize kuba muli bize kumapita ngati mmene apitira anthu anu zulo ku Baraka pa Baraka nsewopita kukhwisa uko mizi yonse ija yakumeneyo kukasonkhanisa anthu kumanena kuti atituma makunjeni muzovotera zanu zimaujenizo zima zanzika zanu boma la Siamo Sola ndiye tikufuna tione ngati solayo yafika kodi iniyo zoona mungambere munthu zisankho mukabere kuzera kunama kuti mwayika mujeni muchanzika sola koma iniyo mukuyaluka kwambiri mukanene kuti aye tikuyitanisa zanzika zathu ndipo anthu ndiomvesa chisoni iniyo zoona Amalawi mukaberedwe chanzika chanu akakutengereni anthu ochokera kuboma azikakunamizani kuti mmene momo mwayikidwa sola kodi ngati ayika muchanzika musola mmene amayika musamaziwa kuti ndi chako masaka nangobwera kuzayitana mayina kuna kuti mayina awa iniyo mulandira sola munthu umampasa chinthu chokuti uzalipira kuchokera kuboma uzalipira kupita kuboma munthu yoyo asakuziwa koma ndezi sankho ndiye mwazifuna kuti muwinetu koma chisankho cha 2025 ndikupempheni iniyo azipani zonse ngati amene wawa sachosa machini amene wawa basi nonse mukuyenera muchite boycott ngati anthu amene wawa salembesa muchite boycott zipani zonse zosusa ndiye tione European Union tione ngati America sikaka chifukwa anthu amene wamwina akunyada kwambiri anabero ntali manja akunyada akungosinda ma statement wiki ina akulankhula ichi machini amene wawa mwamvesese machini amene wasiobera wiki ina akusintha iya machini amene wasagwira ntchito mungoziwiratu kuti chiseko chamupana ndipo nonse amene osusa mukayiona nkhani imeneyi kuti sikuyenda tonse Amalawi tichite boycott amene wazisankho azipange okhaokha akhale pansi okhaokha azisankhana okhaokha azinyengana amene akupangiramo ndipo ndikuyembekezera kuti for the first time ndiona Chakwera ngati dali president ndiona Chakwera akuchosa munthu amene kumuchosa pa mpando wache wa advisor siwayenera kumawerengesana ma message amene a president. You need to be ashamed. Iyi nde ndikudziwa kuti zinthu zakula kuikane anthu sakukufunani koma musapitirire kuononga mbiri yanu posunga anthu ena amene akutchedwa kuti ndi ma advisors.
ndikutha kuona usiku nditagona, ndinaona anthu ena akupangana kuchokera ku MCP kunena kuti tiyeni timuimbire mmodzi wa makandidate aku UTM foni, ndipo atamuimbira usiku omwewo anamuimbira ali ku meeting yawo kunena kuti tikukufunani kuno ku Lilongwe, ndipo munthuyo anawauza kuti iyeyo ali kusalima, ati akufuna apange filimu UTM ayithese, akufuna ampase ndalama. Amene candidate olephera uja mmodzi mwa iwo paja ma presidential candidate atatu adalephera ku convention, awiri amuna mmodzi mkazi. Ndiye mmodzi mwa amunawo akufuna ampase ndalama apite ku khoti akasume kuti convention sinaende bwino, ndicho linga kuti milandu ija ikapita ku khoti azingoyichita delay pakana kuzafika muchaka chamawa, pakana uyo UTM izapita kuja imatchedwa kuchisankho opanda candidate. Ndafuna ndikuchenjeze iwe m'bale wanga, popeza unkaliuza kuti unkaliuza ziko kuti iwe ndi enzake wa Malemu Chilima weni samalira. Manjanjawidi akufuna akuphere sogolo lako, akufuna akuimbire foni, ndipo foni ndijaona landira zulo uli kusalima ukunjoya ndi anako ukuchita ukupeza kamphepo kena kaku convention kuti mtima wako usike bwino, akuimbira foni kukufuna ku Lilongwe. Uziwe kuti ku Lilongwe kumeneko ukangopita ukukanyengereredwa ndi kupasidwa ndalama zaphamwamwa izi zaphwekazi, ndipo uzapita ku khoti kukasuma kuti iweyo sunamvese ndizosatira, ndipo izapangidwa nkhani imene ija kwa majaji, izachitidwa delayed pakana 2025 UTM izapita kuja imatchedwa kuchisankho opanda candidate. Mungoziwa kuti UTM yathera pompo. Bon Kalindo, the DC, mwana woupsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, Tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Like, share, Malawian cameras, subscribe.